Naam, watsungizi watukufu, wastahamilifu, murudungao, ne mtsorudungao, harumwa zilera zijao, harumwa zimbawa za matangazo za mbali na mbali ya duniani, na ya hunu ndrani, harumwa zi radio, harumwa ma journaux, harumwa zi télévision za mbali na mbali, de humwambiani tu amba risimbani ngao ha ngao i barnamaji namna iliyo mba de yendeleao hulawana na libungu la coronavirus, ne ritso mhodji umwananya Dine Kombo, ajilihwanao ha lidzina la Mdukwa, unu mengoni mwa wantru iliyo walio harumwa ishikao shiswarifuo zi taarifa za mbali na mbali za udziro iliyo mba de uremao ya masiwa. Mungu atsoripvuo na udziro. Mwananya Dine Kombo, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asubuhi ya leo, rijua amba rihimi ha baanda ya harumwa zisiku mbili, tarehi 12, 13, nyafati za roho ntraru de zamregea Mungu subhanahu wa taala. I asubuhi ya leo, ha ujimlifu i hawa ya jeje harumwa i lapitali ya Bambao la Mtsanga iliyo mba de pvanu, wantru watwabibu, wantru walo na libungu la coronavirus. Handani kabla wa muhuwaswili harumwa zijarada za leo, de huregea rina hanisidzani amba rangu mwezi wa avril, i Komori de yaremwa na i corona ini, hulawa vavo Ndzuwani tu, ripara wantru, taupara leo, wantru 304, 304, wao de wantru wasikwa na uwade. Ha hujibu lisuala laho, hulawa mwezi 12, taupara mwezi 13 ya umwezi unu rilo nao pvani wa janvier, mwaha 2021, jimlani shisiwa sha Ndzuwani, hulawa vavo taupara pvani, rutsorongwa amba ne wantru 118, wanu de wantru ikao amba ne wana uwade wasizihiriwa. Wa walo amba wa malagoni, wa wantru walo amba ne wa lapitali. Harumwa lidago la dzihiro la Bambao la Mtsanga, pvo jana rikana wantru 19, ambao de walio wazihiriwao harumwa i 19 iyo, lera zini pvani, pvwavunguha umoja, Mungu atsomrehemu, amladze pvahanu pvema pvamoja na maislamu wontsi pia. Vavo rutsorongoa amba lera zini pvani, wantru 18 de wabaki, wazungulwao, watwabibulwao, na Mungu atsowajaaliya, wapare shikali, wapare isiha yao ha namna ya lazimu wani. Vavo rutsojimlisa rongoa amba rangu i corona yandrisa, taupara leo, Ndzuwani rifiliwani na wantru watsano, zisabu ritsojua zangedze, mana vavo ritsojua ritsiye na wa leo, de wao walio kirasmi amba ne de wafa wantru watsano. Vavo nisikira amba hali lo ya lazimu wani rifanye, de huyelewa amba uwade unu wa vavo, na wo stumpia, intsi de ile yaka mwandoni, wantru wakana nyimbo wakwehedza munu, corona business, corona business, ini yaja ivi yaje ya pvili ini ya ndzito, mana yahingia pvahanu isika, na uyo kaisitsaua, amba unu shehi wala sharifu, kaisitsaua mwendza mpesa wala maskini, be isika na isika isitaabisha wantru, na ridjitwabibu, ridjihafadhwi, na ridunge zinyasi zitolwao na wataalamu, na wasi karitsoziya, kakula suku ritsojidza, ihawari yenshiwo harumwa ishisiwa sha Ndzuwani. Naam, mwananya Dine Kombo, ratsopvendza rijue amba matwabibu iliyo mba de waenshiwo na wantru iliyo mba walo na zitaabu zini, harumwa zilera zini, zi, na rongoa iluha ya shimanga, zi conditions za hazi zao za jeshi. Zihazi zisendelea, nasi risiwafereshea ha zijuhudi wazitoao, ne namna wajitolea, wasaidie ntsi yao, wasaidie shisiwa, ile wadiriki zi ahali zatru, ne de wasi wontsi pia. Mana uwade unu kavwasi mtru ajua amba ne de nda avuka, wawe lazima ni kakula mtru itongweni kia. Upvande wa zana? Zana, ritsorongoa amba ne za vavo, mana ilapitali ya Bambao la Mtsanga, ikaiziya hazi, harumwa mdatsi mwa shiteku, ije ibulwa pvo zuzi, itsongesa amba ne jitihadi pia zirengwa na isirikali, na madhwamana wa ishikao, na madhwamana ishisiwa sha Ndzuwani, ile isije yatsongesa pvwaka mtru adhuriha ha sababu ya uwade unu, amba kapara lidalao la mlazimu wani, kapara utwabibu wa mlazimu wani, kapara za mlazimu wani. Vavo zi conditions, au ya mashartwi ya hangaliya muwade, lapitali ya Bambao la Mtsanga ya vavo, na ikade groupe ye ya vavo, na ika i courant irengwa, pvwasike taabu ya ukamba pvwa mtru atsashiwa watru wa oxygène, au walazimu wana apatsi wo matra angaliye yangiye mrabani, kaisiparuhana. Upvande wa igazuali, i citerne yatru, ilo Bambao la Mtsanga, zi conditions za ukamba igazuali ke sur place, zirengwa, na zini pia de zijuhudi za madhwamana wa ishikao ha djaraja ya Ndzuwani, na udhwamana wa iswiha ha djaraja ya ishisiwa sha Ndzuwani, docteur fédéral na wananyahe, wajadidisha pia zintrongo, ile pvwasike taabu, mana zapvira de zisoma wantru. rienshi za hidjiri Mwali, rikia ari ari. Vavo wantru warenge zihadhari pia, esika amba vale vwa mwadalo lapitali. Igurupu ifu, mana akati wa oksijeni, izia, ile wantru watawe tambu rudeyo, au vwa mwada akalazimu anafanywa ntrongo fulani, kayafanyishidzia mana ntrongo. Vavo ta za ambulance, nika kula suku, Docteur Samir na wadunga vavo utsaha wajoma igazuali ilio harumwa ya ambulance, iyo isijibu na ika vwaja urgence. Ehe, upvande wa ikozepu wao, wana zi conditions za ukamba ne zisijibu. Vanu nilagwa vanu wami na wanyu, ye wananyatru wa kozepu, wa pvwadzima na udirecteur wa iswiha djara de shisa sha Ndzuwani, hupanga waone journée ya leo, na ika vwaja mihima, Mngu nazilane, be, wavavo wasipanga ile waone, nazo pia, itsongese amba ne zihazi zendelee shiwaswa. Wa mwananya Nabil, ntsorongoa amba ne, upvande wa shiutwabibu, na ruwaombe dua. Mwezi Mngu ahafadhi, arihafadhi na wasi. Mana wahika wanono ndo watsoshinda warizihire. Be wahika wawade vavona. Na uwade unu usimwambia ni faraha. Amba wantru wengi watusheha. Minhum matwabibu. Mana matwabibu wawasikwa na uwade unu. Vavo inika usawa amba vale labda ndo wasi rila wezimanga na zilechi. Na mavwavwari mwadalo ntamba unu wakati wa ndrimu na mikunguru. Na ritawe zo. Ridjihafadhi na uwade muono. Libakia la mwando. Na libakia la vili va tafauti. Mwananya Dine Kombo mdukwa, roho ntsano zisa zimregea Arrahim, vavo na quartier ya ishivango sha leo, vavo ritsoangedza na nukta, vavo risuala tso pvandza rildzise, wantru walio harumwa untsini mwa mipira wa wanga vile razini. Wantru waili ile waka, au walio amba ne wasi, wana na tambu wa lazima wanu wangaliwe, wanu wa harumwa tsotsordziwa na zintru. Be ulana na zazi rasifanya asubuhi vani, docteur fédéral, arihakikisha amba ne umoja, ikiwa amba ne pvo djana kana mwana tambu, asubuhi vani ashindi tahini, akentsi harumwa ishiri, wantru wakumwangalia, waviri wamwangalia, vavo urongola amba ne iswiha isenda yahe. Wasiya utowa uhamwiso, ile rihashirishe wengine mwa wa Komori, mana va wa Komori washashi, wa ishisiwa sha Ndzuwani, wawa harumwa ifikira ya corona business ta zile razini. Wasiya utowa mwananya mdukwa ntrini kwezi, ile rijue zi dakika ilo mbadera karavolwa zo rikaze kifu iyi. Nabili mtru kala lawo kamidziha. Wo wamotsa umidzi utsongela. Be Mngu atsodjaanlia zini ruwambiao zike msomo, wazielewe, wasi watrangazadji, wasi tsi matwabibu, wasi yatruhu wazi rijidze wantru. Vavo natwambia maranya, watrawe zi ari nyengi wasike opareni. Watrawe na fitna. Be uwade wo uwade. Tageli nkunguni de za shuka zingi ya wantru. Yo amna hivi ngatsu uvai, tsu uvai, wahilala ukutso mtambisha dede. Tsu utambisha na waondrani, usirongo wendra, za hungia shitwani na vinga na huva. Mtru atsoko shitwani de, de wawe. Vavo unu uwade. Na uwade, ntsoregea ndrongo weshi mtaalamu wa swiha arambia amba. Wasi urongo hatru unu wantru kawasifa wengi de mana wantru kasamini. Be na wadjidza amba Komori ra wangavi, Farantsa wangavi, Bushini wangavi, wasi ra wangavi. Waifa mtru umoja Komori, wasi sona amba ule mtru umoja. Be harumwa shihisabu, raifanya hisabu ya kweli kweli. Mtru umoja afa Komori wao wantru wengi Farantsa. Vavo hatru mtru umoja afa wao wantru wengi. Wantru kasona lwa sona amba ule de mdukwa dafa. De mdukwa umoja afa. Be raimo ufanya hisabu. Hanya weshi hisabu wa moshika kwa wengi. Mungu naridjaanlie rihafadhihe. Riambie maranya amba kavala hudjusa. Borwa raha na mtru husiwa. Kavala hudjusa, borwa raha na mtru husiwa. Naridjihafadhi, na uwade unu, renge na msomo, zo ikao de zilio harumwa ishisiwa mwananyatru sha Mwali, mana yo Komori, Maore dari rongo amba ne masiwa ya manne ya Komori. Muono mwando ni ulalamishi uka mwengi. Lewe ini msone djarada uwade wawaswili, na zinguvu zirumilwao, amba ilazima ni riwane na uwade ulawe uvungue harumwa ishisiwa sha Mwali. Risimie Mungu rawaswili vavo, mana ika masiwa yatru yadjasikwa harumwa djarada iyo, amba Mwali zintrongo zende tasipara katama, risirenge matwabibu Ndzuwani na Ngazidja wendo wasaidie Mwali. Radjipara amba risitsaha tsena wantru mwendze wadjadja risaidie. Mungu asidjaanlie rawaswili vavo wananyangu, wala risitsahe rafanya ntrongo radjidhuru zinafsi zatru. Kila mtru waye dhwamana wa inafsi yahe. Nabili wawe dhwamana wa inafsi yaho. Na ika udjihafadhi, vavo udjihafadhi inafsi yaho. Uhafadhi ne ahali yaho, na uwana waho. Na ika tsidjihafadhi, tsidjihafadhi. Be naridjihafadhi hasontsi. Riose mihono vavo na vavo ha madji na sabuni. Rangihe zikashine, zintsi za karsi zangia mpaka militaire. Rambie na uwana wa mwenda malekoli. Mtru angihe kashine yahe, ritsuhafadhiha. Rifanya zangina, vavo ritsodjidhuru wenyewe. Udjoronga amba, rilishwa, rizimbidziwa, sirikali irizimbidza, irilishi, untsu uwade wa sirikali. Unu uwade, Mwezi Mungu aveleha, shinshengwe, dja sisi ribubua, ra Islamu, ra kafiri, ra mwendza ankili, ra daba, ra mwidzi, ra fahavalu, wantru pia wasikwa na uwade unu. Ra wasi wantru waaminifu. Wasi wantru watrangazadji, mamilitera, matwabibu, wantru pia wasikwa. Vavo mtru asino ngamba, wamuvinga nta asubuhi, wamurenda djau. Be vavo hata ntsi za shuislamu, mwono Maka, ihe djali yavira. Vavo unu uwade. Wafaume wasikwa. Mwono ta mfaume wa Farantsa pvo zuzi, Emmanuel Macron asikwa. Vavo mwananyangu Nabili, naridji hafadhwi, na Mwezi Mungu arisaidie, mana harumwa mana mudjisaidie, woni msaidieni, kaka radjisaidia, vavo wena, tsunga kamwadjivendza. Naridjivendze, rivendze na ahali zatru, rimile na dua, wawade watru Mwezi Mungu awapve shikali, wawalo lapitali, na matwabibu Mwezi Mungu awahafadhwi, ile washinde, wapare zinguvu, wazihire wawade, wasike wawade, mana na ika matwabibu ne wawawade, vavo mtru atsozihira oledeni, ta mpaka de vavo risimbo shilani marahaba mara mwananya Nabili. Haivo ika rikubaliana amba kakula suku ritsodjidza maraiya, zo zidjiriwo harumwa eshisiwa pvandru wawade, na rangu randise hazini kamwarilisha, be lera pia msirira, na mwambiana amba wakati mtsorira ine rimwambiana amba muristahamilie, na muristahamilie, mana vavo wasi risilinda ishikao. Shiswa na aishe zazi, wari vevo rimdjidzeni, vavo mondro rira, basi la masubiri simira, kamsirambia, kamsirambia, mana vozi vanya wakaja hasira. Amba karisuambia, wasi rakolinda, zihazi ziise, vo rongowe, ili raye moto wa information, kamba indi yakubaliwa na ishikao, mana wasi yatru sivola, vo rimdjidzani, wanyu za radio na magazeti, marahaba nyengi mwananya Nabili.